Acu i yexdem Lmak? Ini-ak yezmer ad tekkrem? Wigi d arraw-nneɣ, d arraw-nwen akken ma tellam. D arraw-nneɣ akk. Ur nesɛi ara azref i wakken ad ten-neǧǧ weḥd-sen. Tayet ilaq ad tt-id-nefk akken yebɣu yili lḥal. Ti la grève générale dagi ad d-tili i wakken ad d-serrḥen yimeḥbas akken ma llan. Ad ḥebsen les poursuites contre toutes les militantes et les militants pour délit d'opinion. Nous demandons que tous les prisonniers de la démocratie ad d-serrḥen. La grève générale-agi teɛna akken ma llant les tendances politiques. Ad nessiwel i wakken yal yiwen ur yettruẓ ara ageṭṭum deg ufus i wayeḍ. Amennuɣ-nneɣ yiwen, tagmat ad d-tili. Nwala si yal tamnaḍt, ama d ṣṣḥab lḥirak, ama d les comités de village, ama d imdanen yettuqadaren deg umezruy-nneɣ, deg yidles-nneɣ. Donc, la grève ad d-tili i wass n 10 di yunyu. Le 10 juin, grève générale en Kabylie. Ad greɣ tiɣri de manière solennelle, yal yiwet, yal yiwen, d asiwel n leqder, d asiwel n tegmat, d asiwel n yiseɣ, i wakken le 10 juin, kullec ad yeɣleq di tmurt taqbaylit. Ɣef yiseɣ-nneɣ akkit, tif-itt. Mačči d ɣef yiseɣ n yiwen n umdan. Mačči d ɣef yiseɣ n yiwen n ukabar, neɣ yiwen n umussu. D iseɣ n tmurt taqbaylit akken ma tella, n yal aqbayli. Le MAK-agi-nneɣ, waytmaten-nneɣ keččmen ar ixxamen-nsen. Iɣaḍ-iyi lḥal, tamsalt n nnif d idammen-nneɣ wigal-nni. Ad tekcem ar uxxam n yiwen, tekkseḍ sserma, ad tkecmeḍ kan akkagi. D acu i yexdem Lmak? Ini-ak yezmer ad tekkrem? Ur zmiren ara ad d-inin belli atan d ṣṣeḥ la Kabylie-agi, yeḍra wayen yeḍran. Waytmaten-nneɣ Lmak d aytma d gma. Ma kecmen ar ɣur-s am akken tucini tamsalt n nnif.